Veiko käib metsas, ma käin maal saunas. Täitsa üksinda olin saunas ja võtsin niisuguse aja, et olla koos Jumalaga. Ja lihtsalt selle linnakära keskel ja igapäevaselt on nagu nii palju asju toimub, et sa ei jõua ennast nagu oma mõtteid tühjaks laadida ja ma tundsin, et see pakitseb, et ma tahan saada vahepeal nagu õhku oma mõtete vahele. Et muidu sa lased kogu ühte rutiini ja sa nagu ei puhka nii-öelda su mõttemaailm nii-öelda. Ja seal olles Jumal kõnetas ka ja kui ma hakkasin nii-öelda vaatama neid kirjakohti, mis on tänased, ma ei mõelnud need kirjakohti ise välja, need on kirikukalendrist võetud ja ma tunnen, et see läheb sellega ka kokku, mida Jumal rääkis, sellepärast ma otsustan ka seda jagada, mis ta rääkis mulle ja mis ta, ma usun, et tahab rääkida ka kogudusele, teile igale ühele. Ja ta küsis niimoodi, et miks sa kaalud pattu? Näiteks, et see on kerge patt ja see on raske patt ja see patt, sellele võib andestada, see on väärt andestamist ja teine ei ole väärt andestamist. Aga Jumala silmis on patt. Oled sa mõelnud sellele? Minul oli see silmi avam, ma olen seda mõelnud juba ammu, aga Jumal kuidagi nii tõi seda rohkem esile. Ja kui sinu ees on näiteks valetaja ja mõrtsukas, nad seisavad siin ees, siis me automaatselt mõtleme, mõrtsukas on surma väärt, valetaja, see on nagu lihtne asi. Sa kaalud enda sees seda. Aga kui sa nüüd lähed sügavamale, et see valetaja valetas midagi kellegi suhtes, mis tekitas üleliigse emotsiooni selles teises inimeses, kellel tekkisid reaktsioonid ja läks ja tappis kellegi ära. Kuidas sa nüüd neid hindad? Jumal seades neid pilte mu ette ja siis ta meenutas ka mäejutlust, kus Jeesus räägib sellest, et kuidas tema hindab pattu. Matteuse 5:21. Te olete kuulnud, et muistse põlvele on öeldud, sa ei tohi tappa. Ja igaüks, kes tapab, peab minema kohtu alla. Aga mina ütlen teile, igaüks, kes oma venna peale vihastab, peab minema kohtu alla. Kes aga oma vennale ütleb, tola, peab minema ülemkohtu alla. Kes aga ütleb, sina jäle, peab minema tulepõrgusse. Päris karm. Lihtsalt kerge sõim, raske sõim ja päris karmid karistused. Versus tapmine. Sa mõtled, et okei, Jumal, sa paned sinna üle. Ma ei ole midagi sellist teinud, ma ei ole ju tapnud kedagi. Aga Jeesusel on see, et kui sinu sees on see väike seeme sellest vihast ja sellest trotsist kellegi vastu, sul on juba see umbrohi on sinu sees selle seemnega. Sa veel ei näe seda, sa ei ole midagi korda saatnud, sa ei ole üles tõusnud. Praegu on kevad, kõik tõuseb üles, eks ju. Ja samamoodi vaimses maailmas me sees tõusevad asjad üles ühel hetkel. Kui me teeme mingi teo ära, siis me näeme selle vilja. Ja Jumal nagu tahab puhastada oma kogudust, et sa saaksid aru, et kui sa oma mõttes juba oled midagi teinud, siis tema ees on see väga reaalne. Nii nagu Ülle jagas siin paar pühapäeva tagasi, et kui ta oli mõelnud midagi ja ta oli Jumala trooni ees selles nägemuses, mis ta sai, kus tema mõtted olid sõnadena välja öeldud. Need olid talle kuuldavad, need mõttesõnad. Ja kui Jeesus läheb siit edasi, loen 27. 5.
Te olete kuulnud, et on öelnud, sa ei tohi abielu rikkuda. Aga mina ütlen teile, igaüks, kes naise peale vaatab teda himustades, on oma südames temaga juba abielu rikkunud. Samamoodi. Suvi on tulemas, mehed. Kuhu te pilgud vaatavad? Ja millised mõtted tekivad? Väga karm. Aga Jumal tegi seda selle mõttega, ta teeb meile teatavaks, et oma jõust me ei saa. Ja ta tahab meile avaldada armu, mis tuleb tema käest ja millest ka mina olen osa saanud. Kui me võtame abielu rikkuva naise loo, kus toodi sinna ette ja mehed olid valmis seda kividega surnuks viskama. Ja Jeesus ütleb, et visaku esimesena see, kes pole pattu teinud. Ja mitte kedagi ei jäänud alles. Ja Jeesus ütles, ka mina ei mõista sind hukka. Mine ja ära tee enam pattu. See käib meie kõigi kohta ja väga, nagu sa saad aru, kui sa juba mõttes oled midagi teinud, siis Jeesuse jaoks see tähendab juba midagi karmi. Sa mõtled, et see ei kaalu ju seda üles, kui keegi on füüsiliselt midagi teinud, aga sa oled emotsionaalselt seda teinud ja see tegu on tehtud. Jumala ees on täpselt see sama asi. Ja ma olen oma elus pidanud neid asju korda tegema. Ma lihtsalt toon enda näite, et ma olen olnud pornograafia ja eneserahulduse sõltlane. Tegelikult Jumala sõna baasil. Ma olen abielu rikkuja. Ja see on väga karm. Ja kui Taavet rikkus abielu Batsebaga füüsiliselt ja tema esmasündinud laps suri, siis ka minu laps on surnud, kes pidi esimesena sündima. Ja ma tundsin tohutut süüd. Ja ma ütlesin, Jumal, ma tahan saada vabaks, et mu lapsed võiksid elada. Et see, mis minus on olnud, ei läheks edasi järgmistele põlvedele. Ja ma karjusin Jumala ees ja ta tegi mind vabaks. Mõtleme selle peale, sest et see, mida sina kannad endas, on midagi, mis päraneb sinu esivanematelt. Ja see kandub sinule edasi ja see kandub sinu lastele edasi. See, mida sina teed, sellega sa rikud oma laste elu ja sa viid seda edasi. Tee see otsus oma südames, et sa paned selle täna maha. Jeesus tuleb sulle appi. Ta tuli mulle appi. Ma panin selle maha ja ma olen vaba. Jeesuses Kristuses ma olen vaba. Minu seksuaalsus on normeeritud. Ta pani selle nendesse raamidesse, mida tema on mõelnud. See ei ole ülemäärane. See ei ole võimendatud. Ja ta tahab ka sinu parameetrid täna paika panna. Kallis kogudus. Et me võiksime olla nendes raamides ja liikuda koos Jumalaga, sest et Jumal on midagi väga imelist pannud abielu sisse sellesse suhtesse, mis püsib kindlates raamides, mitte selle väliselt. Abielu on väga imeline. Tee kord oma suhted, sest et Jumal tahab tulla kogudusele ligi. Ja seal olles Jumal räägib mulle kõike seda ja ma tunnen, kuidas ta peseb mind, ta puhastab mind. Ja ma ütlen, et kõik see teekond, kui Jumal on meid vabastanud, 2 aastat ma olen täiesti seisnud tema sõna peal ja tema vabaduses käinud. Mitte enam komistades ja kukkudes, aga siis tulevad järgmised osad sinu elust, mis vajavad lihvimist ja Jumal paneb sõrme nendele, mida sa nüüd tegema pead. Ja kui sa usaldad järjest need valdkonnad Jumala kätte, siis ta peseb sind puhtaks. Sa saad õigeks tema ees, sest meil ei ole iseeneses õigust. Ja olgu ma sellest näide siis teie jaoks, kellest te saate õppida. Ja ma kuulutan seda, et Jeesus Kristus on vabastaja
ja ta saab sind vabastada. Ära anna alla oma võitlustes. Ta tahab sind vabastada. Amen.